Politic tɛm mi la wä jiec ɣöö dhɛ ŋɔaŋ bɛ ji̱ naŋ kä ɣöö tɛm mi di̱t wä ri̱t. Ɛnɔ, riet nhiam kä ŋa, riet jɛ kɛ kui̱ community kä kɔn kiɛ kɛ kui̱ ciɛŋä. Ɛnɔ tɛkɛ gan mani kɔn ti ca rɔ la̱r ɣöö ji̱n ŋak lätdä mi gɔaa, jɛn ta̱a̱ tɛkä. Ɛ ɣöö raan mi lätdä mi gɔaa. Ca bi wä lar cäŋ rɔ diɛn cɛ jiɛn kɛ ɣöö cɛ bi lɔ̱ŋ kɛ mi ŋa̱c jɛ. Ba lar kam tɛ tɛkä bɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö cɛ mi gɔaa cɛ jɛ lat. Ɛnɔ, tɛkɛ däman nan kɛl mi kɔ bɛ lem ɛlɔ̱ŋ. Kä na ma jɛ rɛy tɛkä dä ɣöö dee mi nan in te rɛydä dee jɛ lar, derɛ cu thuɔ̱k. Ɛnɔ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy diaal kɛ kɛl, ciek raan, wut raan. Ɛnɔ, duŋda ɣöö tin lat kɛ naath kɛ diprɛni, kä cieŋ kɛ gööl. Ɛnɔ, dee jɛ lat kɛ kui̱ dämana ni cäŋ Kuɔth Nyuak, kiɛ cäŋ Kuɔth Nyääk. Ɛnɔ, ala ɣöö kɛ 2023, kɛ conference kä Facebook. Ɛnɔ, ca hat kä Facebook. Tɛkɛ nyumaar mi ci nɛy lɛ duɔl in guɔ̱mɛni, la nɛy ti kɔn a lätdä, la nɛ nɛy kɛ, guur nɛy kɛ. Ɛnɔ, mɛni mëë danɛ ci nyumaar mɔ cäŋ i̱ jiök ko̱ dɔ̱ŋ ci ciötdɛ bi la lar ko̱ ɛn la duɔ̱ɔ̱rɔ. Ɛn wä bi duɔ̱ɔ̱r lat kɛ duɔ̱p da̱a̱r rɛw cɛ gɔaa gɔaa ni wä ji̱ ram kɛl mɔ bi cu lat ala ji̱n. Ɛnɔ. Cäŋ i̱ jiök tämɛ dämanan ɛmɛ ŋut dee kɔn ɛ lɛl kɛ kui̱dɛ ɔ ram mi la lät mi gɔaa. Ɛnɔ. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi te raan tekä kiɛ lät ti gɔw ba la̱r jɛ. Cäŋ i̱ jiök ji̱n ɛ dämanan ɛmɔ banɛ moc kɛ giep. Ɛnɔ. Cä cäŋ Kuɔth ca hat. Cɛ ɛn yɛn nɛy tin kɔn ɛ thiee kɛ cäŋ Kuɔth kiɛ ma cäŋ. Ala video denɛ mɛ wɛɛ kä jɛ. Kan mɛ ben kɛ wɛɛ kä ŋak, but video denɛ mɛ wɛɛ kä ma cäŋ. Ɛnɔ kiɛ wɛɛ kä cäŋ Kuɔth. Ala wä mɛni mëë danɛ ci nɛy ruac kɔn ɛ nyimaar mɔ, cäŋ ɛ jiök ji̱n a mi ci kɔn ruac kɛ nyimaar ni kɔn ɛ kɔ̱kiɛn dee kɔn ɛ moc kɛ giɛp ɛ cäŋ ci kɔn ɛ bi la̱r. Nyimaar ni kɔn ɛ ciötdɛ. Dee jɛ ku ŋa̱c kɔn. Ɛnɔ, mɛn mëë ci nɛy mi ciek kɛ nɔmɔ dol. Mëë ci wä kä jɛ. Cä ruac kɛ jɛ, cä jiök ɛn ŋa̱c jɛ thuɔk ɛn ɣöö ala cieŋ ca rɔ̱diɛn gɛr. Dee raan ben kä ji̱ walɛ ɣöö ɛ ji̱ ram mëë gɔaa, run dee rɔɔdɛ wä ciɛny. Ɛnɔ, ɛn tɛkɛ ti ŋuan ci tuɔɔk, ciɛ ɛn kueen. Ɛnɔ, dɔ̱ŋ dee riɛ guic ɣöö ŋäram mi pel ni rɔɔdä rɛy, run bä i̱ bi jiök ɣöö tɛkɛ mi göörä, mi latdä kɛ ji̱. Ɛnɔ, mi lat nɛy ɛ kui̱ kä ɣöö ti kɔn ɛ lät i̱ gɔw kɛ. Duŋda go̱n nɛy dee nɛy moc kɛ giɛp. Ɛnɔ, la luɔc ɛ cɛ loc ɛ. Ɛ jɛn dee jɛ bi luɔc na ɣöö. Ɛnɔ, kuay la lat kɛ ɣöö cäŋ ɛ dan, ca la̱r thank you ɛ, kiɛ ca surprise ɛ, wut ɛ cual ɛ cal thol diɛɛr in ɣöö ram ɛ ram mi lät mi gɔaa. Cɛ bi bɛ raar cɛ cal thol diɛɛr cɛ bi jiök ɣöö, thank you, brother. Ɛ mɛni ji̱n lätni mi nan ɛ lät i̱ tɛnɛ kä tɛnɛ. Ɛnɔ, kɔn kɛ kɔn män. Ɛnɔ, duŋda ɣöö ji̱ raan mi kän ben raan raar kɛ ɣöö kɔn i̱ ban bi kuëëth kiɛ kän yɛ kɔn ŋa̱c ramani. Ɛnɔ, ciɛ bi yi̱ŋ nɔɔr kä rɛy tekä kiɛ kä community. Bi raan yi̱ŋ nɔɔr kɛ ɣöö ci lät kɛ ci kä ŋa̱c. Ɛnɔ, dee dämanan i̱ cäŋ Kuɔth, dee jɛ bɛl kɛ mi ciɛ kɛ nɔmɔ, ɛn ɣöö kɔn kɛ kɔn nɛy ti nhiam. Ɛnɔ, la nɛy ni kɛ 2023. Ɛnɔ, kä ca nɛmɛ bä lat kɛ kɔ 2 week ago, kä cɛ bä raar kɛ jɛn 1 week mɔni. Ɛnɔ, ɛ ɣöö kɔn män, kɛ kɛn kɔn nɛy tin kɔn piɛth kɛ na ram lät mi jiääk, lät jɛ kä ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ɛn män, ɛ kɛn nɛy tin kɔn piɛth kɛ community, ɛ kɛn nɛy tin kɔn piɛth kɛ rɛy luaak Kuɔth, duɔ̱p diaal. Ɛnɔ, gɔw kɛn ɣöö dee te mi dee lat wut, dee te mi dee lat ciek. Ɛnɔ, dee ruac mi ciek ɛn ɛmɔ, dee bɛ lem kä cäŋ Kuɔth kä ɣöö ɛ dämanan mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, duŋda ɣöö ji̱ raan mi käni raan kɔn ŋa̱c, ciɛ bi yi̱ŋ nɔɔr rɛy tekä. Ɛn ɣöö nɛnɛ, bi nyuɔ̱th jɛ ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ luɔt rɛy tekädä. Ɛnɔ, ɛn raan gɔaa kɛ ram mi dɔ̱diɛn, community gɔaa kɛɛl. Ɛnɔ, ŋän ɛ ŋära mi cä na la da̱a̱kä, but ala mi ciek ɛn ɔ dee bɛ lem kä thil ram mi dɔ̱ŋ bä yɔ̱ɔ̱t kä. But ba lat ɛ ɣöö rɛy tekä te kɔn kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ cak ti la guic raan ɛ ɣöö min gɔaa te jɛ, mɛ ram mi dɔ̱ŋ bä ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ɛnɔ. Tiɛn tämɛ la nen kɔn kɛ waŋdan. Te kɔn kɛ dämanan mi gua̱a̱ mi la nɛn kɔnɛ. Ɛnɔ kä Aköbɛ. Ɔ jɛ man bä cia nɛn. Dämanan ni Puɔruɔt ba yɔ̱ɔ̱c. Ɛ gat kɛl mi gua̱a̱ ti kɔn ɛ lätdɛ. Bi Kuoth bɛ kɛ cuɔl jɛ cɛ bä ram mi dɔ̱diɛn. Ɛnɔ ni mɛ cieŋ na rɛy tëëkɛ tämɛ tɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti gua̱a̱ gua̱a̱ran kä la nhɔk jɛ ɣöö ram mɔ ɣä cäŋ tëëkɛ mi la rɔɔŋ kä jɛ bi raan go̱o̱ri ɣöö bɛ jak kä gua̱a̱. Tha̱a̱ŋ nath la kua yi put dɔɔn kɛ ɣöö bi raan rɔɔdɛ guic ɣöö ɛn te nɛ nhial. Ɛnɔ ala ciaŋ ciek ɛn ɛmɔ dee kɔn lueek kɛ jɛ kä dee jɛ la dämanan ni cäŋ Kuɔth. Nyääk kɛn ɣöö mi ciek kɛn ɛmɔ la kɔn raan du ŋa̱c kiɛ kɔn kɛ kɔn nɛy ku kɔn nɛy tëë kɔn tëë cakɛ jɛ go̱r ɣöö ɛ ji̱ ram mi gɔaa kä nɛy. Dee nɛy ji̱ kam nhial kɛ wee yɛ dan ɛ ci nyuɔth ni wecdan. Ɛnɔ dee jɔk ɛmɔ dee jɛ lat kɛ jɛ. Min dɔ̱diɛn dee ra kui̱ Puɔruɔt in pay lat. Ɛnɔ bä nyɔk kɛ loc thi̱n kä bä ram mi dɔ̱diɛn bä ma rɛy tɛɛkä. Ni ɛn tämɛ yieen na rɛy luaak Kuɔth gua̱a̱mɛ te tha̱a̱ŋ na ti la bat kɛ ni rɛy tëëdu bä raan wee kɛ wä. Kɛ ram bi ji̱ la̱r malɛ ɛ bɛ cop rɛy yieen kuɔ̱ŋ walɛ ɣöö ci ben pal. Kɛ ram mi nhɔk jɛn ɣöö min pal kɛ ɛ Kuoth kɛl. Kɛ tha̱a̱ŋ na la bar ni tëëdu kä yɔ biɛ wä nɛn. Bɛ malɛ wä la̱t bɛ rɔ guŋ kɛ ram mi dɔ̱diɛn kä ji̱ raan. Ɛnɔ wecda gua̱a̱mɛ te nɛy kɛ pastor ram mi gua̱a̱. Cäŋ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ lɛ wä bɛ lem. Kɔn tɛkɛ pastor mi cuali Pastor Philip bä ciötdɛ bä mɛn ciöt. Ala Pastor Philip mi cɛ ji̱ jiärɛ i̱ duŋ i̱ duŋ. Ala ɣöö ci ji̱ ku diaal cikɛ nyuɔ̱ɔ̱n gui̱ni ɣöö di ti jiäk di kɛ la̱t. Mi cɛ ji̱ la̱r maalɛ kä cɛ ji̱ la̱r com. La loc ni cäŋ nuäärä. Ɛ biɛ ŋa̱c ɣöö walɛ Kuoth jaathin. Ɛnɔ dee nɛy tin kɔn ɛ la̱t kɛ ti gɔw kɛ kui̱ tëëkɛ nɛn ti kɔ̱kiɛn. Dee kɛ la̱r thank you ni ɣöö mi ci mi gɔaa ciɛ la̱t nhɔk ɣöö ram ɛ dɔ̱diɛn ɛmɔ. Biɛ mɛk ɛ la ji̱n kiɛ biɛ rialikä ciek ɛ ta̱a̱ mɔ ci rɔ ŋa̱c ɣöö ji̱ ram mi gɔaa kä ci mi jiääk ci jɛ ŋa̱c. Ɛnɔ a jɔw mi ciek kɛn ɛmɔ a jɛn a dee ben kɛ ŋäraar te kɔn kɛ gatdan dɔ̱diɛn bä. Mi te kä Australia. Ɛnɔ dämanan ni Panɔm. A gat kɛl mi gɔaa. Ɛnɔ ni ɛn tämɛ te kɔn kɛ thok mi ca yi̱k. Ca yi̱k ro̱l buny ɛlɔ̱ŋ kiɛ kä Kenya kiɛ Uganda. Ba i̱ thiec cia ba kiɛ wal ŋu. Ɛnɔ jɛn cä ciöt gua̱n cä bilɛ naŋ thi̱n. Nakä jɛ lɔ̱ŋ rɛy teekä cäŋ ɛ tok nɛy ruac cɛ cop rɛy yieenä kä. Kä ŋäc rɔɔdɛ bä kä cä la̱r thank you ŋo̱o̱ tëkdu ɛ tëk mi gɔaa bi Kuoth Nhial bɛ ji̱ rep. Cuɔ kɔn thiecni gɛrɛt tëë thi̱n. Ɛnɔ cä thiec ɣöö gɛrɛt ti thi̱n ɛ gɛrɛt ŋu mɛn mëë cɛ lat ɣöö ram mi la duel wal ram mi ci gɔ̱a̱r bä. Cä jiön ɣöö Kuoth Nhial mi nhɔkɛ jɛ bi Kuoth te kɛɛl kɛ ji̱ kä bɛ ji̱ rep. Ɛ wëë kɛ wä nhiam. Ɛnɔ bɛ ma tɔt ci gɔ̱rɔ bɛ wëë mi rep jɛ bi ram mi dɔ̱diɛn bi jɛ ciɛny rɛy tekä. Ɛnɔ kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi gɔaa ci nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ bi lɛl ala ɣöö cikɛ nɛy ti thuɔ̱k. Ba ji̱ la̱r mi nan ala duni yɛn ciɛ maari tin kɔ̱kiɛn. Cä guic ni jɛ ɣöö cikɛ yɛn nɛy ti gɔw ba tɛɛkɛ mi ci bal kä kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ dee la̱r kɛ ɣöö ɛ mi gɔaa kä yɛ. Ɛnɔ ciɛ ɛn dee ruac kɛ kui̱ dämanan ni Panɔm ɛ ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ɛ ci nɛ jek ɛnɔ cɛ ruac kɛ ɣöö ci yiec kä diaal cikɛ ben piny. Ɛnɔ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ rɛy tekä kɛ nhök Kuɔth kɛ jɛ ŋa̱cɛ jɛ thilɛ ŋä Kuoth mɛ yalä. Kɛ ni ɣöö kɛ ta̱a̱ rɛy tekä diɛn in nhɔk kɛn in ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛl kiɛ ji̱ ram mi ca̱r walɛ ti̱i̱ raar walɛ ti̱i̱ kä Africa walɛ ti̱i̱ ni. Ɛ jɛn Kuoth in kɛl kä jɛn tëk in kɛl. Ɛnɔ la̱r kɛ thank you ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ jɔw mi ciɛ kɛ ɛn ɛmɔ. Jɛn jɔw in dee ben kɛ ŋäraar. Ɛn ɣöö cɛ tekɛ mi ci yiec kä gɔ̱ŋ kä dämanan i̱ cäŋ Kuɔth. Duŋda ɣöö thilɛ ŋä wɛy a ɣɔt mi dɔ̱ŋ dee jɛ bɛl thi̱n ɛ jɛn bɛl ɣän ɛmɔ ɣöö ji̱ raan ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ cɛ lo̱k ni nɛy diaal. Ɛnɔ kiɛ dɔ̱ŋ cɛ guiy ni kɛ ɣöö ji̱ raar cikɛ nɛy ti gɔw. Ɛnɔ cäŋ ɛ cɛ lɔ bi raar kɛ cal thol diɛɛr. Ɛnɔ cä cu giɛt jɛ lɛl ɛ jɛn kulɛ ben kɛ ɣä. Ɛnɔ ɛni ci lɔ jɛ tɛth. Dee mɛn dɔ̱diɛn. Derɛ wä kä bi raar dhɔr Galuk. Ɛn a ciɛ raan politic. But ɛn nyiman nun mi wee wa community kä ɛn ciekdun la wee mi tɛk kɛ mi ci ma thuɔk mi la ranɛ. Ɛnɔ, ɣän puɔ̱nydä ŋa̱c yɛ puɔ̱ndu, but ci bi yɔ̱ɔ̱t kä kɛ puɔ̱ndu. Cɛ kɔn tuɔɔk kä Nuäärɛ kɛl ci nɛy ti ŋuan cikɛ wä pan tɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k kiɛ gaat da̱ŋ ŋuan cä nɛn i̱ ca rɔ dol thaar lurä wala thɔw, I don't know. Ɛnɔ. La wen ɛn ɛ Malakal, Malakal, ɛ Malakal Jua. Ɛnɔ, ala ɣöö Malakal Jua, tɛkɛ ram mi ci ruac thi̱n bä walɛ, cɛ nɛy diaal cɛ kɛ lɛ wä kuɛth. Ɛnɔ, kä cikɛ nɛy diaal tin tin cap kɛ mi ciek ɛn ɛmɔ. Ja̱a̱ŋ kä wa̱a̱dɛ tämɛ mɛ te ruac thokdan. Ɛ kɛn la wananä tämɛ kä mɔtɔt. Ɛnɔ, ka kä wa̱a̱t a wec ŋa kɛ ŋa̱n te thi̱n kɛ Gabal. Ɛnɔ, ka kä wec in cuali Padi̱ŋ in pa yiath piny ca kä a law thi̱n kɛ ŋa̱ni kɛ Gabal. Ɛnɔ, ka wi̱i̱ nan in cuali, ka kä Yuay. Yuay kua dhɔr ciɛn da̱k ciɛn dee yuɔ pee wanä ciɛk ɛn kɔn mi ci kɔn bä naŋ nhiam ran la kɔn ca̱a̱t bee guic kɛ wi̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ mi bi community naŋ nhiam. Nɛmɛ mi bi ŋä puɔ̱c run, nɛmɛ mi bi ŋä lɛl di. Ɛnɔ, ɛ ɣöö run mi ca duɔ̱ɔ̱r wä lat bi ran lat ɛ ɣöö ŋän ca ŋä wä ca lɛ nyɛ nɛy di kula nɛɛkä. Ɛnɔ, kä kɔn tämɛ ci kɔn rɔ lär thuɔ̱k. Ram mi nan kuc ŋuɔ̱t ni ŋuɔ̱t kiɛ kuc lät kä ti jiäk cɛ ji̱ a lär ɛ thuɔ̱kdu kɛ ɣöö cɛ jɛ go̱r ɛ wä bi gɔaa. Ram mi nhɔk ji̱ la lär ɛ ji̱ mi nan in ci dee naŋ nhiam. Ɛnɔ, mëëdan ci na ruac kɛ Nuäärɛ kɛl ci nɛy ti ŋuan cikɛ riaak thi̱n. Ɛn tämɛ Nuäärɛ kɛl cɛ lɛ kua̱c ci na lɛ wä kä duum Makal. Ɛnɔ, namɔ cäŋ i̱ ŋä ram mi la wa̱a̱ dee rɔɔdä mat kä community la kuɛ ŋä lɛl kɛ ta̱a̱ mat dɔ̱diɛn la jakä kä ɣöö dee nyuur rɛy duëëlä kɛ ɣöö ti ca na bi naŋ nhiam cakɛ bi la̱t. Ɛnɔ, ja̱a̱ŋ ka rɛy dhɔaaran meni ɛn tämɛ te ko̱r te thi̱n. Mɔ wa go̱r kä Makal ɔ ŋuk kä kakä Padi̱ŋ. Ɛnɔ, Padi̱ŋ ɛ dhɔr Gan Bal wa̱a̱t te ni Gabal thi̱n thilɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn te thi̱n. Ɛ kui̱ ciɛn da̱kä kɛ kua̱ päl. Mi nan nya nɛy diaal ya kä wä kuɛth ɛ mi̱eth thua̱a̱rä. Ɛnɔ. Ala ɣöö nɛnɛ ɛ wa̱a̱ in lɔw cam kɛn thua̱a̱r kä cikɛ lɔw diaal. Ciɛ dhɔrun ji̱n Galuk jɛn ɛ te rup nɛy dan. Kɔn nɛy ti cuali ciɛn da̱k. La ɣöö ni nɛy kɛ ɣɔ̱k. A liŋ nɛy Gabal jɛn ɛ te kɛ rup mi la te kɛ thua̱a̱r. Ɛnɔ, ca wacdɛ ca ɛ kuɛn ɛ kɛn ŋa̱c jɛn ɔmɔni. Ɛnɔ, ɛn ni duɔ̱ɔ̱p mi ciek ɛn ɛmɔ ɛ na ca kueth kɛ ti ci ma gua̱a̱rdiɛn. Ɛnɔ, cɛ ɛn cä guic ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi ciek ɛn ɛmɔ ciɛ thuɔ̱k ji̱n mi go̱o̱r ni wä bi community bi yɛ nööŋ kɛɛl. Ŋu ci rɔ moc ram kɛɛl ɔ kä nɛ kɔn ɛ ti te gat kui̱ ruac tëë thi̱n, te wut ɛ cɔal i̱ gat tɔ̱a̱ŋ tëë thi̱n, te nɛy tin gööl ti la community ni kɔn te lat kɛn kɛɛl tekɛ thi̱n. Ɛnɔ, ɛ ɣöö mi ŋäc raan ɛ ɣöö ji̱n wut kä dee wei ci raan rɔɔdɛ bi moc kɛ mi ci raan bi naŋ nhiam. Ɛnɔ, cɛ ɛn puɔ̱nydä mëëdan ɛ ci ko̱r kɔn tuɔɔk kä Nathɛr cärɛ kɛ ɣöö ɛ ram mi kɛ ji̱ ciëënä ji̱ Nathɛr. Ɛnɔ, ɛn jɛn jɔw mi ciek ɛn ɛmɔ dee ji̱ jiö ji̱n, brother Galuk cä bi yɔ̱ɔ̱t kä kɛ puɔ̱ndu, but ɛ duer ɛminan. Gaat da̱a̱n diɔ̱k di ci wä la thaal lurä, Malakal Jua. Ŋu cikɛ bä kä wa̱a̱dɔ kä ŋu cikɛ wä kä Padi̱ŋ. Ɛnɔ, kä ka thi̱n. Ɛ ɣöö mi ciek ɛn ɛmɔ mi ji̱ ram mi ti̱i̱ kɛ luäk, kɛ tin bä ka kä Nathɛr gua̱a̱mɛ. Bi wä go̱ri Makal mi thil ram te thi̱n. Ɛn ni jɔw mi ciek ɛn ɛmɔ, ɣän na da̱k woc ɛ kä community kä ɣöö community mi ca thuɔ̱k ɛ ca jɛ lät thi̱n. Ca tha̱a̱n a cik ca rɔ bi wä la̱th thi̱n tɔ̱ kɛ ɣöö tɛkɛ mi la̱t kɛ thi̱n. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r lä ram ɛn mi naan ɛ guicɛ. Ala kuäär la wi̱i̱ ji̱ rɛy community kä mi cuŋ i̱ bum kɛɛl kɛ nɛɛku. Kän mi te ba la jiäk i̱ kuäär. Ɛn ni mi ciek ɛn ɛmɔ ji̱n, brother Galuk, bi kɔr inyɔk kɛ guey. Ɛnɔ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Martha. Ala ɣöö nɛnɛ bi kɔr bi nyɔk kɛ guey. Ɛnɔ, ɛ na cɛ bi nyɔk kɛ lɛl ciek kɛ Nuäärɛ kɛl. Nuäärɛ kɛl cɛ nɛy diaal cɛ wi̱c na jiac nhial. Tɛkɛ nɛy ti lo̱k kɛ jɛ. Tɛkɛ nɛy ti cur naŋ raar. Ala duɔ̱p ti ciek kɛ tɔ̱rɔ cärkɛ ni kɛ duɔ̱p cɛytan. Mi la cɛytan a moc rɔ nɛɛkɛ ti mɛɛkɛ ba kui̱ ni ɣöö nɛy ti use cɛytan kɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciek kɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ cu gaat diaal cuɔ rɔ̱diɛn wä moc kɛ bi̱i̱ Nuäärɛ kɛl, Nuäärɛ kɛl, Nuäärɛ kɛl, Nuäärɛ kɛl mɛn mi cär kɛn tämɛ kän kɔn wä päthdɛ kän kɔn ɛ ŋa̱c. Ɛnɔ, ɛn ɛ ram mi ruacä thilɛ kuäär ya jɔɔdä, but ɛn raan kɛ yɛ kɛl kä community. Ɛnɔ mi tëëkɛ mi bä kä community dee ŋä cɔl ta̱a̱ kɛ nɛm thi̱n kɛ ɣöö dee yio̱w yuɔr piny. Ta̱a̱ kɛ nɛm thi̱n kɛ ɣöö ciɛ ma̱a̱ri ka guämi.